Defne ne yapacağım ben? Almanya'ya dönemem, burada kalamam. Bu adam beni bulursa kesin öldürür. Saçmalama be. Kolay mı öyle? Kızım görmedin mi? Annem bulduğu yerde vurdu. Ya bu adam yakalarsa bana ne yapar? Annem izin vermez. Vermesen olur Defne. Ya vermesen olur. Benim ortadan kaybolmam lazım. Benim canlarım. Anne ne oldu? Uyandın mı? Kendine geldin mi? Ne oldu? Ne oldu? Ne halde? Evet iyi oğlum. Çok şükür iyi. Ben gittiğimde polis yanındaydı. Polis mi? Polise verdi değil mi benim ismimi? Oğlum. Anne mahvoldum ben. Ben ne yapacağım? Ben bittim, mahvoldum. Anne ne olur sen bir şey söyle. Ben ne yapacağım? Dur oğlum bir sakin. Gel. Gel. Bak bir kere ben varken sana, size, hiçbirinize, hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Tamam mı? Hem hiç öyle bir şey olmadı. Dayın kaza oldu dedi. Ne senden bahsetti ne başka bir şeyden. Bir şey demedi mi? Nasıl? Benim adımı söylemedi mi? Söylemedi mi? Anne. Demedi o. Demedi. Çok korktum. Anne ben hapse gireceğim diye çok korktum. Tamam. Tamam bitti. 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 Bitti geçti tamam mı? Oğlum bak dedim sana. Ama bak. Bir daha öyle delirmek yok. Sakın. Hani bana? Küçük kuşum sensiz olur mu hiç? Hiç olur mu sensiz? Oh! Gel bakalım gel bakalım. Abisiyle sarılsın ablasıyla. Oh!